Ndisoloko ndisithi kuni umoya kaThixo uphepheza lapho uthanda khona. Khawuva apha. Khuluwa. Bawethu, Kunjani? tata siyaphila khonje. Ninjani ekhaya? Hayi nathi siphilile ba. Ya. Ndithi hayi ngale mini yanamhlanje. Ungona siyabhala namhlanje? Namhlanje bawethu, kungoLwesine. Hayi. Awubaniki into abantu batye ma. Bawethu babe ndinalo ithuba. Bendizawukhe zonke umcimbi kabawomkhulu umbhaptizi uJohane. Awu madoda. Kwesasahluko 12 kula mqolo ngama-24 athi umvana Ayisukani madoda. singabona uYesu. Batho njalo abazalwane befuna ubona uYesu. Ayisukani madoda. amaGrike lufuna ukubona uYesu. Beshukunyiswa yinto bawethu. Hey. Beshukunyiswa ngumcimbi bezidile zonke izinto uKristu azenzileyo. Bekhumbulekana bawethu emsithweni ulapho uYesu yakuphela iwayini wabiza imiphando. Awu madoda. Jiqevile bawethu abazalwane ngalamhla uYesu ihleliyo umlwelwe phezu kwechibi leBhetesayida. Ithubani mathathu 48 uhleli beveza imeko ezinjalo ngoba uKristu uyaphilisa. Uphilisa sele umuntu encamile bawethu bevile abazalwane abathemba uKristu bethemba uKristu nangalamini uKristu awuyisa ukufa engcwabeni sele iintsuku zintathu kodwa uKristu wafika uyisa ukufa okunjalo. Ngoba bethu nani bomama beve loo nto ke ngoku uhlanga lamaGrike basondela ke ngoku uFilipi besithi Nkosi sinolangazelelo longa singabonana noKristu egameni lenkosi yethu enguYesu Kristu. Ngoba ubethu abekhona ngalamini uKristu angena eJeriko ehamba nesihlwele sivuma ingoma esihlwele mandihambe nawe Yesu kuzo zonke izwi lakho Nkosi mandilive. Sasilapha ezosihlwele samaGrike ngoba ubethu nani ngoba egameni lenkosi yethu Hayi ivale. Ndithilo nje umoya kaThixo uphepheza lapho uthanda khona. Umuntu usemsebenzini kodwa ikhona into ayiphetheyo esandleni. Hey! Hayi mandikuyeke baba. Masiyeke baba. Nkosi baba.